Tini yo nrao bai khe ang Isor ni kau salai ni chungmo le Christmas no tui ye se. Akhe Christmas le brephuh wo palao ching yagphi? Akhe Christmas palao ching yagmo bosi le bosi 366 Khristo bosi wo se raisa ching yag. Akhe abo ni skang wo le kma panda wo Christmas hing ye palao yagphi hing hai sing khe, chung si ou, arphuh ni somoi yo Christian rao achaimo sal no brao dam ri ya. Bo se thoimo sal bai baptisma lamo sal no brao dam ri ou. Akhe thoimo sal no le kma panda brao dam ri phi hing hai sing khe, abo thoimo sal se brao sorgo wo hahmo ni sal ongmo bai. Akhe Christian thoi hai sing khe, bung le abo sal wo no Isor ni buskang wo souh ou. Abo no panda wo se abo thoimo sal no brao dam ri phuh ou, achaimo sal ni slái. Hing khe taoh mungha khe ang tai samo dei, baptisma lamo sal no brao dam ri phi ou. Tma mi hai sing khe abo baptisma lamo sal se bung saoh bsaoh no ang le tini yo le Jisu Khristo ni bsa sari yag se ong ha hing ye lugo no phnuhmo ni sal ongmo bo panda wo se bo sal noi no brao uaingsouh ye palao. Bo se achaimo sal no brao dam ri phuh ou. Hing khe achaimo sal no palao yag ya, dam ri kuh ya mo panda Jisu Khristo achaimo sal no brao dam ri kuh ya ong ye thanng, palaomo sal no dam ri kuh ya. Akhe bo December, na Maubru tal sal 25 wo le Jisu Khristo achai phi mi de Christmas palao le. Akhe kma panda wo bo December ni sal 25 wo le Christmas hing ye chingsa phi mi? Chung abo sama mchikha. Chung si ou, krungha zaga wo bo soimo kroi Jisu Khristo achai ha December ni sal 25 wo le. Akhe krungha zaga wo no soimo kroi bung aro achai ya hing ye le. Bo khe siyama se na. Abo chung bo bung achaimo sal se siya ongphi tongnang pho, bung achai ou hing ye chung si ou. Ang bo panda chung sal le ma le ma palao nai, ma palao nai se. Akhe kma panda wo bo Christmas hing ye le palao chingsa phi khe taoh yag bo le. Abo khe bodei se, keha mondoli ni houhgra, bung no khe bishop hing yag ou, bo se bo Christmas palao no raisa ching. Akhe bung raisa chingmo ni bthaima le tma phi chung sama mchikha. Arphuh ni somoi yo, bini somoi yo, tma ongphi hing khe Roman sorkar se bodei khe sa mi, joto ha, Roman ha wo le Christian dormo se dormo ktorthaoh hing ye bung sakhouhmo no panda wo se taoh khe, bangma khathoi ya rao pho no taoh le Christian hahpai. Hing khe bang Christian hahpai thanngphi pho no, brao ni skang pho sangsari yo tongbimo, akhe tangbimo, sal palaomo ktor rao no brao khuibi ya. Hing khe abo ni khe bo December ni sal 25 wo khe brao palaomo sal se, sal no Isor hing ye brao palaomo sal ktor sal se bo. Hing khe abo thaoh phi ya German ni je khathoinai rao bini palao phi hing khe bo December ni mo brao palaomo sal khe bodei se. Yule ni sal ktor sal palaomo hing ou. Akhe bo palaomo no brao naisuhmo le tma phi hing khe, brao siphlai tongmo le tma phi hing khe, keha moi kau krung Odin hing yagnaiha no siphlai ye brao sal ktor sal palaomo se. Akhe bo sal ktor sal palao pho brao nung ou, chá ou, phih ou, broi kra tongthaolai ye tong. Hing khe abo no nuh ye se bo tai bo samo bishop khe ong bo la khe le kha ya pho le hing ye, abo no chung brekhe mthaoh mai nai hing ye bung choung ye se, bung khe bo ni somoi yo Christmas, Jisu Khristo achaimo sal hing ye chung palao khe sa nai. Abo khe se brao te sal palaomo no brao mthaoh nai hing ye bung raisa ching. Akhe bo palaomo ni somoi yo no Jihudi rao pho palaomo sal tong ou, sal ktor sal palaomo. Abo sal le tma phi hing khe Hanukkah hing ye. Abo khe karamo ni festival hing ye. Hing khe ta chung si thanng ha tang hing de. Abo tai si ya phang wo le abo brouh rao sal no se Isor hing palao ou, bo se, bo bishop raisa chingmo ni ching khe, Christmas hing ye palao ma hing ye bung raisa chingmo ni ching khe, sal no le bang palao si ha, bo se sal no snamnaiha, Jisu Khristo no bang palao ha. Achaimo sal no bang palao. Akhe tai samo, karamo sal, ktor sal hing palaomo, khe taoh le tma ongphi thanng hai sing khe, Jisu Khristo se purthimbi ni karanaiha. Abo purthimbi ni karanaiha no se bang Isor hing palaomo sa. Akhe abo brang Christmas palao phuh wo bangma bthaima rao brang lasingmo tong. Akhe taoh chung pho no abo bthaima rao chung lasing tong. Abo rao le tma tma phi chung sa silai. Thema khebu mombati brao sao. Akhe mombati kma panda wo Christmas palao bo brao mang mombati sao phi mi ha sing khe, chung si ou abo le Jisu Khristo le purthimbi ni karanai ha hing ye keha chini no tong. Hing khe abo dei khe ye Christmas palao wo sal wo, rong chaoh ri rao se brao khe phi ou. Mamo rong chaoh ri no brao la phi khe Jisu Khristo ni thui bai bung thoimo mani keha chini no se. Akhe bini deing yo se purthimbi brouh manang tuikhouhmo mai ha hingmo ni keha chini no ba, hingmo se rong chaoh. Akhe taoh keha khebu Christmas ni mphang, hingmo ne Christmas tree hing chung. Abo le kma brao raisa ching phi mi, sbo raisa ching phi mi khe chung sama se ka. Abo khe hing ou Martin Luther hing ye se bung raisa ching se. Bung saha ni sal wo hor wo tal kara sai tong pho, bung lama hing tong pho, mphang naithaoma khe bung no Isor na khe se rung le, akhe se ham le hing ye abo mphang no nai ye bung. Hing khe abo no bung time phai tei bi abo Christmas ni somoi yo bini nouh wo kai ha. Abo khrang khe no a tong. Akhe mphang khrang ni ortho le tma di khe. Abo mphang khrang ni ortho abo time pho Martin Luther bung time ye kaiphaimo ni ortho le tma phi hai sing khe, bo se jonom ni thangmo ma, evergreen hing chung. Jonom ni thangmo, bo tini yo Christmas ni sal wo achainai le jonom ni thang ye tongnaiha. Ma thaima se. Hing khe taoh ma khebu hingphi ou, aro wo, gift himang tuibi ou. Abo gift ni mangnarimo, abo bthaima le, bthaima ni chinno le tma phi hing ha se chung si ou. Abo bthaima ni chinno le chung nuh ou Mathai yo, abo salka ni pondit rao tuibi ye bini thing yo mangna, abo gift bang ri. Hing khe abo dei khe bo Christmas somoi yo gift rilaimo ni somoi pho ong ye thanng ou chung si ou. Hing khe abo thaoh phi ya, aro wo tre kma tong khe chung si ou, bell hing ne, gong, chung dar touh ni dar hing. Abo steh ha rao khe chung khasing ye tong ou. Abo khasingmo ni ortho le tma phi khe, abo Christmas somoi yo brang khasing ou. Abo khasingmo ni ortho le tma phi hing khe, khupor kaham chaih rimo ni keha ortho se. Hing khe abo dei khe no brang khupor kaham, bo Jisu Khristo achaimo sal, Christmas sal le khupor kaham chaihmo ni sal se hing brang keha thaima phi, chinno phi ma se. Akhe taoh keha khe Santa Claus hing chung sa ou ne. Akhe Santa Claus hing chung si ou, abo bura khe ye, mane bini gift rao ri tong ha. Akhe abo brekhe raisa hing chung ma sinai se. Hing khe abo khe bodei se, keha, mondoli ni houhgra Bishop Nicholas hing ye. Abo Nicholas khe ma ong phi hing khe bini mondoli member brouh bangma rao tong ou. Bo se bini mondoli member rao kma ong ye rangkho poicha kroi ye tongnai rao tong ou. Hing khe keha nouhkhong le rangkho poicha kroimo no panda se brang ni bsa no se sleing no ma phamo rao nung ou. Hing khe abo no nuh ye bkha tongthao ya ong ye bung khe tma khe phi hai sing khe, hor wo te khe khao ye, abo mangnai rao no bung khe thanng rang. Brang to kaphulo khe brang rang nai. Hing khe abo dei khe Santa Claus ni raisa thanng na khe. Hing khe abo le gothe wo de gothe ya de. Chung to on, town bini wo chung sa hai sing khe. Bini wo chung nangkhruhmo le gothe ou. Tai bo raisa Santa Claus ni raisa bo le chung kaham raisa ne. Bini nangkhruhma panda wo se. Tobo se town somoi yo khe abo se gothe ya tha, mang gothe ya tha hai sing khe, brouh bangma rao chung Christmas palaomo ni thaima le tma hing khe, gift rilai yag naima se, decoration khe yag naima se, akhe Santa Claus khe ma se, bo ni khui ye maha bo chung ya hing thanng ou. Abo se kromo ma. Abo se kromo ma. Hing khe taoh maha khe chung si naima Christmas ni je gan carol hing chung rchalai ou ne. Abo le brekhe raisa phi hai sing khe, abo khe, bosi saisa rijak tham wo se bo gan rchah ching sa ou. Akhe abo rchahma bang tongthaolai ye Christmas ni bang tongthaolai ye. Raisa ching bo le kaham ya ma le nung thai ya. Bo se taoh khe kma ong thanng, town somoi yo khe bang Christmas ni hing hai sing khe gan rchahmo ma, akhe gift rilaimo ma, Santa Claus ni abo no chouh choung tong ou, festival hing choungmo se thai ya ma. Hing khe abo le chung bo chouh nai kroi se. Christmas chung palaonai rao le brekhe palao nai. To Christmas souhphai nai ha. Hing khe chini Christmas ni palaomung le ma nai, akhe brekhe palao phi nai, buktui ni ma le Christmas palaomo gboima phi chung tini yo sasa lai. Christmas palaomo kunu problem kroi. Mami aro khaukchimo kroi mai phi hai sing khe. Jisu Khristo achaimo se chung si ya, hing phi pho, sal se si ya, hing phi pho, December ni sal complete mama se, abo sose hing si ya, hing phi pho, chung abo no palao mai hing chung sai la ha, abo le kunu problem kroi. Bung achaimo ni sal hing chung palao mai hing la ha. Bo se problem tong thanngmo khe bo se, abo Christmas palao bimo se chini naisuhmo juda ong thanng khe. Santa Claus de, gift de, akhe gan chámung de, akhe chámung, tongmung. Sal palaomo sal ktor sal hing ye chouh choung tong hing khe, abo se problem. Abo se kasouh yama, pungsouh yama. Christmas ni keha mthaima pungsouh yama. Christmas ni keha mthaima boi nai sing khe, palaomo boi khe nai sing khe, ma phi khe. Abo le bo se. Bung Jisu Khristo bo ni sal wo purthimbi yo achai ye, brouh ni bsaoh la ye achai ha, brouh ni pap no tuikhouh ni hing chung mai ya. Bung le jonom jonom wo tongnangnaiha se, bo se brouh ni pap no tuikhouh ni hing ye bung khe bo brouh ni bsaoh la ye achaimo ni sal hing chung ma si nai. Akhe chung bung no khathoinaima chung nang ou. Akhe bung no khathoimo ni baoh ye chini pap no bung tuikhouh ha. Taoh le chung le Isor ni bsa se ma ong ha hing ye chung siphlaimo ni sal se ma ong nai bo Christmas ni. Abo no panda chung nai ou, no, Johon chung sungha mtang tang chini ma sa ou. Chung bung no khathoi khe chung bini bsa ha. Bo khe Christmas ni sal se chini yo chung bini bsa se hing ye sirimma ni sal no. Akhe Christmas ni sal se Jisu Khristo jonom jonom wo kthang tongnaiha purthimbi yo brouh ni bsaoh la ye achai phaimo ni sal se hing ye si. Johon, Khupor Kaham Johon, Jisu sungha mtang kaham. Akhe bo ni sal se purthimbi ni brouh rao no chung sirimo ma, purthimbi no tuikhouhnaiha, pap no tuikhouhnaiha achai ha hing ye sirimo ma ni sal. Hing khe abo duthoh ya. Bo ni sal se Jisu Khristo le raja ni raja se, raja ni raja ong ye achai phai ha, bung no se chung man toimo ma, bung no se Isor hing ye chung bajuma ni sal se. Hing khe abo ni loge yo tre bini, Jisu Khristo no si ya kho rao no, raja hing si ya kho rao no, Isor hing si ya kho rao no siri naima. Hing khe bo Christmas ni sal se keha, bini no nangnai rao no nangkhruh naima, akhe mamnai rao no ri yag naima, akhe brao no nangkhruh ye Khristo no si yag naima. Akhe bo sal no Khristo ni yapai phang wo ruhphrehmo ni sal no abo khe ma nangnai rao no chung ma, mamnai rao no chung ma ri se. Abo se brao pho bo Christmas ni sal wo brao pho Khristo no Isor ni bajumai. Akhe bo no aini sanchung le, bo Christmas ni somoi yo chung joto Christmas palao ni tongnai rao chung si yag nai, bo Christmas palaomo ni sal, khalaimo ni chung sal, khoma khalaimo ni chung sal. Mami khe bo sal wo se purthimbi ni brouh bai sorgo, Isor, sorgo ni Isor no khalaimo ni sal. Abo panda sa khe chung ching chung chung khalaimo ni sal khe chung la se. Bo no bo Christmas wo ang nang khe chouh ang sanchung le. Phai di, bo Christmas chung buskang wo chung palao nai. Bo palao tongma ni sal no phai di chung pho thalaimo ni sal, Isor bai chouh thalaimo ni sal khe chung ching chung pho thalaimo ni sal khe chung ma si nai. Akhe bo suh no sanaiha, joto no Merry Christmas.